Andrea Barbotti, CrossFit Games, Open Workout 15.3 5, 3, 2, 1, parto. Andrea Barbotti, CrossFit Games, Open Workout, Open Workout, Open Workout, Open Workout, Open Workout. Andrea Barbotti, CrossFit Games, Open Workout, Open Workout. Andrea Barbotti, CrossFit Games, Open Workout, Open Workout, Open Workout, Open Workout, Open Workout. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.